Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah salam sama-sama sampai pangulih alam Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dan terima kasih keu mandum ureueng droe, ka teuntèe ngon ureueng chik lôn mandum, lôn nyang muda sidroe. Seunang até nyang phon that mantong ramé ureueng Aceh nyang tem peugah, nyang peugah nyan meusaboh usaha sit kan, arti jih syiar kheun jameun. Tapi nyoe uroe nyoe lôn kalon seperti jih payah tajam bacut. Suah keureuja beuleubeh daripada haba-haba. Lakèe meu'ah keu lôn, ka lôn kheun keudroe, lôn gleh até lôn, hana teupèh taho. Peue nyoe keu lôn peugah, nyang lôn teurimong lah nyoe kon jak bela ka na meukeue, le nyang beutôi. Cuma watèe ka keunong bak luka ureueng tho ék theun, teuna luka tanyoe keunong ipèh gob. Ék neutheun meudroe, ék neutheun keu lôn. Ya kan, nyoe beda peugah keu gob, jadi wajar-wajar kan. Jadi uroe nyoe, lôn pike suah na buet-buet nyang suah tapeubuet nyang Indonesia nyan beuleumah. Nyang peukara tapeugah bak TikTok, media peue mantong, nyan memang suah prang media. Mah hana taprang media, ka keuh gadoh. Ya leumo-leumo, leumo teuh gadoh ulèe lagèe tangieng, ya phok peumanok gadoh ulèe, meudeh icroh ka jipajoh bu, ka ya phok gadoh ulèe. Ya. Ka meudeh ya gulé-gulé labèe, ka macam-macam lah tangieng. Teuma gèt nyan berarti paleng kureueng na silaturahmi dah. Tapi meusti tameuceukat keu peukara peujuangan, nyoe kon peurunoe-runoe meunurot lôn nyang muda, hai, aneuk-aneuk daripada ureueng droe. Maka lôn ngieng cara-cara ureueng droe peulaku, ilôn pih cuba-cuba peulaku kan. Jadi mungkin na deuh hi lôn peulaku bacut, sabab ka lôn kalon bak ureueng droe peulaku. Inti jih peue? Meusti tapeugèt sipeue-peue buet, buet nyan nyang rasa sakét lé Indonesia. Baik nyan buet nyang jeuet tapeudeuh, langsong deuh tanpa tatôp muka, atawa buet nyan na tanpa na deuh ureueng peubuet. Paneuk dari lôn lagèe nyan ilèe seulapeh, inoe pih karab meugreb. Insya Allah, meuteun neupeutreun, neupeutreun, meuteun hana neupeutreun, keu lôn duek lheueh meugreb, mungkin nyan ka na masa panyang bacut. Terima kasih, salam mulia keu ureueng droe mandum. Nyang khusus jih nyang po rumoh kan. Mandum-mandum lah, enteuk lôn hôi droe-droe, hana keunong ureueng laén, hana paih cit. Nyang umum jih keu mandum bansa Aceh nyang tusoe droe. Kiban kheun tusoe droe? Kon rakyat Indonesia tanyoe. Teutapi geutanyoe meuturon-meunuron, meuketurunan-keturunan tanyoe saboh bansa. Meuseu bansa nyoe tateurimong peurintah bak bansa lamiet memang cukup hina. Meuseu bansa laén nyoe bansa lamiet lom. Kiban tapeugah lé? Lagèe sidroe tuan diteurimong peurintah bak babu, lamiet nyan lagèe babu. Kiban hina lé hi jih. Meuseu tuan geupeurintah babu memang ka wajar. Hai lamiet, lamiet ka teurimong peurintah jih. Teutapi meuseu lamiet dipeurintah tuan, nyoe ka kurang ajar. Arti jih Indonesia nyang obok-obok peukara Aceh, nyoe tanyoe suah seumiké kiban cara tapeuleumah Indonesia nyan. Nyoe suah seumiké dan suah peubuet tanyoe. Na ureueng peugah, nyoe kon lôn peugah kan, na ureueng peugah. Di Aceh nyan seubeutôi jih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Di Aceh nyan seubeutôi jih beuna sidroe dua ureueng nyang nekat. Nekat ateueh beutôi. Hana peureulèe deuh droe, tapi beudeuh buet. Lôn yakin ureueng nekat na di Aceh, tapi buet nyang gohlom deuh. Ureueng beuhe na di Aceh, buet nyang gohlom deuh. Ladôm pih beuhe salah ureueng. Tapi keudroe-droe geubeuhe. Nyan meuseu keudroe-droe pat kirém lokasi, ya, geubeudôh dong tapi keudroe-droe. Han geutheun talo meulimong. Teutapi meuseu roh ngon awak blah deh, nggih, nggih, nggih. Tantang mana geukheun nggih, nyan lé maté geuh lé pu. Nyan ilôn kok hireuen ureueng tanyoe. Memang meuseu sabe keudroe-droe, abéh-abéh geumeutem. Kapreh inan, keukirém lokasi, kuja keunan. Watèe tadeungoe sang-sang, nyan gampông nyan angoh singoh. Padahai sapeue utan. Hék tanyoe deungoe, sapeue utan. Jadi biet-biet hom kan. Jeuet tatrio tacap ju bati nyan beutôi beuhe. Tapi hana. Nyang inti jih peue, ubé nyang na keukuatan tanyoe, ubé nyang na carông tanyoe, ubé nyang na keumampuan tanyoe, deungon idin Allah, Nyang keu Indonesia nyan taseurang saban. Deungon cara peue mantong, pat mantong dia tinggai. Meuteuna dua lhèe droe ureueng keuneuk peujak Aceh, tasokong saban-saban. Meuteuna peugah, taneuk peue tapeugah pilkada nyan, tapi jih mudah apabila ada tim. Treun péng ju 200 ribèe sapo, yue ruwah tanoh bak jalan ju 200 boh moto bak saboh teumpat. Han leupah jak taho ureueng. Putôh hubungan. Bèk takoh tutu, takoh tutu teungoh payah tapeugöt lom, ka rugoe tanyoe. Lagèe jameun yue teut moh gula yue koh tutu, teungoh tapeugöt teum, treun-treun péng peugöt tutu lé tanyoe. Tapi meuseu tanoh taruwah nyan tani ju takuakaf tanoh nyan, teungoh gacop ju sapo lé ureueng atawa anoe. Peuleueh ju bak saboh teumpat nyang bak jalan. 200 boh moto tapeuleueh. Padum tagai 200 moto. Meuseu ilôn ék lôn tanggong dua boh moto, droen tanggong dua boh moto. Ék buet nyan beutôi jih, tapi beutatem, beutatem peugah, beutatem peubuet, beutatem ruhueng kéh lah kira-kira kan. Sabab meuhana péng memang hai jak bu lôn peurati. Beutôi, kon memang péng peureulèe, tapi péng nyan peureulèe lam buet. Lôn yakin lôn. Lôn memang beutôi-beutôi na ureueng nyang tem, ilôn pih lôn tem. Nyang meusalah neupeurôh lôn beungèh lôn watèe neupeubuet. Tapi meuteumé neupeugah hana peurôh lôn, hana peue lôn deungoe mantong. Ma watèe ka trôh bak peubuet hana neupeugah bak lôn, nyan meurasa beungèh. Apabila buet nyan tujuan lawan Indonesia. Göt meunan, teurimong gaséh ureueng chik lôn mandum, neupeumeu'ah lôn leubeh dan kureueng. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka nanggroe Aceh. Merdeka. Waalaikumsalam.